all Indian road. Hello guys, and welcome back to Karbi. Kadokave ta good morning dei ha, yo. Non nasi duam na, non na rong ne ka. Lake Lumding Road 2 kilo. Patui Karbi Youth Festival pen hidi. Suni hem chiru ni detlo mane jirpo sangkok lo. Non abang ke la jirpo room si dum mati di. Abang ke han hai chinamji pulo. Si video abang lang dum mon dei ha. Mas mun ke buya namji pu di, han namji pulo. Si lang dum mon dei. Atovar, atovar ke lahenlo yo. Udah, udah, kenapa ke? Non abang hidi yo. Ok kenam dam pen hidi. Room sitame nangli iketlo. Lang jirpo room hidi. Patui KYF dunlo ma hidi. Hem der onglo ban he sangkok hidi. Sob. Jirpo driver ma hidi na room dumat. Lang si mek jang, mek jang koklo. Ayo, very side lo yo. Dapat. Ai ko dei. Nak lo duni. Pu Diphu nat hedi. Diphu 2 kilo pu Lumding Road nat. Non ke ok. Mo han hai chinam nama didi. Sini an chutunpo, an chopo. Hem dam pulo ke. Anda lo an tunji. Amu nam palo dei ya. Oh, pala dei. Chutun po an chopo. Non abang ke an chutun lo yo. KYF nangkedun arli lo. Ning hang sang itu lo ke dei yo, hem chili le detlo non. Nang jirpo room sangkok man si an chutun po an chopo ple dei yo. Yes. Pu han lek bom, han ta lek bom. Bahini bang he, bahini bang he. Biar dak. Toi me kejang ke yo. Dak lo toi me kejang ke lai pi sai de lo. Dak dampar lo si toi me kejang lo ya. Itu dampar lo. Pu Lumding Road lo ke Diphu. Diphu na. Non abang yo, han tuni gom yo. Boiler, okay. Okay. Boiler, okay, ni gom lo. An kangchir ong lama ye. Patumi di. Patumi anerlo cho chot pen. Chupini non 1 baji en lo yo. Hello guys and welcome back to Princeton Vlog Karbi. Kadokave tame adap kardom, kardom. Non neli nasi doma phedi yo. That Bolong Kamaji, Bolong Kamaji, Sajur Dhaba, Sajur Dhaba na boha. Oh, dak si do neli. Patumi neli Diphu si do mani di. Diphu bus kani 2 kilo si do. Anke atu dabang lo. Ho dak sini he, KYF dun hedi, KYF dun along ke neli jirpo along ha 2 kilo dun jui lo. Anke pini Wednesday adap abang lo ke dak hem siluging lang he, buklan he, sab siluk chet lang, bukan hedi. Amo dak sangkok lo, lasi non neli dak si do yo, dak Sajur Dhaba along si do yo. Dak sangkok hedi, lasi arlo pipi ma, kapaklang hedi. Dak pen a-boss to lake yo. Arlo lo de lake de. Arlo paklang po de. Dak counter lo. Hapu kibin arlo paklang po de. Dak hand wash lo. Sim ta dak ik thal dak de. Dak Bolong Kamaji, Sikar gate along lo. Bang ik non. Nangtum pi ok si nang ma ta sop do lap lo yo. Kitchen room sami paklang po de. Kitchen room paklang ik po non ke. Nai kitchen room lo yo. Yo, alangli ok itu nok lo. Lapi ok lo ne. Lang ok lo. Lang ok lo di. Fry. Kan lagi, it's like 1 piece lo kan ne. 1 piece lo lagi, 50 rupees. 50 rupees, wow. Wow. Wow, wow. 50 rupees lang ni ke. Yang equipment lo di. Equipment lo kalang. Oh, kalang equipment lo ya. Ini sama apa, Bang? Oh. Kita sama apa? Oh. Cuma victim kita sama lo pada ke. Oh, pi ok lo ne long ke. Oh, pi ok ang tolong, lapu lang tolong po, fry tolong po, kari tolong po. Di. Lasing lang nanglitum ta lang-ik tha ladak. Chomesen, chomesen ok longji. Ador jumhek, jumhek pen. Ano lapu ke. Jo kopi ma nangji dolo. Labang ke chicken liver lo dei lake. Sini pura boiler aphek tung lo dei. Ya. Ok sai dilo he kangmoi ahan, kipine chutney he kangmoi kelangdang sob ahan long-ik lapji ladak di. Lasi nangtum ta vang-iknon ladak. Hopu dolang hopu ta di. Ya, alang itu. Bhagi han ke. Oh, bhaji han tun pu alangli ke. Yo, kipi kangmoi han sitame alangtum dak vanglote long-ikji. Chomesen, chomesen Karbi han hedi. Yo, lapen pu ha-ok kiu. Ha-ok, bo mo price ma, mo naiji pima hedi. Lalo, yo. Ke bhaji han sitame tuni bomlo. Lasi nangtum ta vang-iknon ladak Volongkom Aji Sikari Gate along. Ladak Sajur Dhaba pu vang-iknon. Kopisi chui ma ke ajat along chicken price tang hoi pilo ne, nana ne. Chow, chow, stop. Long lapo yo. Ya, lang le pidong bonai ne, pangring paveng pabung le yo. Ya, pini lang ko dei. Han ta dolo. Sob dolap le yo. Paklang nam lapo dei. Ke me kejang athai le yo. Yo. Lasi nanglitum ta vang-ik tha. Hello le dak Volongkom Aji amat lo. Oh, hello bing lang he rong pen hello bing lang he di. Lasi tu ahem hello ong amat dam dak si tu mekjang, mekjang rong lijir pu jam he di lalo. Lasi dak non pidap dak kok lo lalo dei. Lasi vang-iknon nanglitum ta yo dak lo lahai lo. Hopu paklang po dei. Yo. Full ve hu bang lo. Yo. Tibok het lo yo. Yo. An dhaba ke lahen long ke yo. Hopu ta, hopu ta dhaba lo. Hopu ta non simarik bom lang he di. Aphrang tu le he. Sitame heno thulap lo non hem bonai thu bomlo pu ta. Pu bang ke. Tokbi dhaba lo dak chong si bonik chek lo. Chikri det lama ya. To arai lo, vang-iknon.